Tute choir kha bass le iang lo kha cu malte kan tu ṭhat deuh ṭul ding a bang ah cun ka vun ngai dan ah khan kan sak dan kha, nunau an thiam nasa, tenor tla mak lawlaw, ka rak ngai nuam zet, lungawi nasa, tusun tuni thiang, hi vekin caan ṭha in petu Pa Pathian sunglawi si ko seh. Hmaisabik ah amah hnenah thazaang laknak nei pei. Cungnung bik Bawipa kan Pathian nung, na hmin thianghlim coter lawng si loin nangmah in kan zate tusun a rami hi na fale pawl kan hrangah duhsakmi in nei ih, cumi duhsakmi cu nangmah in rung phuang lang hram. Kei na salpa a lo kiantu ka si, nangmah na duh zawng tein run phuang in, nangmah na thuhla run langter hram, tiah Cungnung bik na Fapa Bawi Jesuh Khrih hmin in thla ka cam, Bawipa Pathian nung. Kei hi kan dung malte ka ti zo vekin peh cop nawn in kehlei vorhlei in peh deuh pawl ka si ruangah in rak theihthiam sak ding hrangah khal hmaisabik lo dil duh. Ih tusun hi thu tawi ti si ruangah kei ka lungawi. Thusau hi cu ka ti thei lem lo, ka zum lo. Sinain, okay, ka hmu ih ṭha, nazi ka hmu ih a ṭha si lo le, ṭul lomi pawl tla ka tlok ciamco pang ding ih. Tusun ih ka hrilmi hmailam ah nor uhsi. Siapa in ṭha zetin in ngansak ih, "Let's take the next step," timi thu thawn pehpar aw a si. Ih kannih CCBC hi mi van ṭha zet kan si kan ti cu, zohman sim awk a ṭul lo ih kan theih thluhmi a si. Hinah rin lo pin Pathian in lam in hruai biakinn ṭha ṭha hinah, hitihin zarhtin tein kan khawm thei ih, cu lawng si loin, kanmah ih saduhthah deuh nawn in zarhte zan hman ding khal a si le, zarhpi zan hman ding khal a si le, cuticun Pathian in lam in on sak ih, kum ruk leng kan si thlang ih, lungawi um zet, kan van ṭha zet, pastor lam, hruaitu, rawngbawltu lam khal siseh, thok pekte khan Sia Biak Ceu siseh, cun senior pastor kan siangbawipa siseh, cun tu hi Sia Runte sung khati khan, Pathian in lam in hruai ringring ih, hi midang kawhhran dang tete thawn, hitawk ih ummi kawhhran dang te thawn van tahṭhim tikah tla cun, mangbangza zet in thluasuah kan dong, kan van ṭha zet ti ka ruatmi si, nan ruat ciar thluh ding ka zum. Cu lawng si loin kan upa, kawhhran upa siseh, cun hitawk ih upa te pawl Bible tlawng ṭheh ti vek tete, Kawlram lam ihsin experience ṭha zetzet, kawhhran upa rak si dah. Cu lawng si loin hmuh dan te, experience dan te khal dang tete in khati khan hitawk ah Pathian in fingkhawng ih, in fingkhawi a hai ih, kei tla cu ka hna ngam zet, nubu lam si khal siseh la, thok sisin nasa takin ṭang in, mak lawlaw in nau le kehlei vorhlei cawi in khawmpi hlan ih kan rak feh lai khal siseh, lam lamah khal siseh, hlasak lamah khal siseh, khati khan mino khal tu, van ṭhat zetnak lala cu ti mai sehla, mah le mah porh aw ciamco tla bang men ding nain, kawhhran dang le khi khua dang le pawl in nan thei ko ding, mino soisa har zet tete pawl an tam nasa ih, Pathian zaangfahnak ah kannih hi cu vekin hi, khi kan si lo hrimhrim. Lungawi um nasa, mino hnen ka lawm nasa cumi tla. Ih, ti vivo mai sehla CBA tla cu an audit tuah dan ti vek pawl tla kan vun zoh tikah cun a lala kannih kan auditors pawl tla cu an sang zet. Pathian lamhruainak ah hitawk ih America ih hnaṭuan, accounting lam ih hnaṭuan lawng si loin experience tlawng kai, accounting lam tete ti vek tiang hman in khan rin lo pin le ruah lo ban ah khati khan lam in hruai. Ih tu kan mipi hi kan zoh vivo si le keimah thok in hinah a kum in kan um thlang ih, tam sawn cu kum li nga, kum hnih thum malbik cu lam kan feh vivo tikah kan nau le pawl khal hitawk ah high school an ṭheh phah phah thlang, college an lut phah phah thlang, elementary school in khati khan Kan kai vivo, upa hi kan ṭuak par vivo. I cutikah tusun tuzing i le tuzan lam i ka lo ruah duhmi deuhmi, the next step phundang deuh in kan feh ding ti si sawn loin kan feh dan hi ṭanlak deuh in, hmailam nor deuh in kan feh caan a cu thlang maw? Feh deuh, feh sinsin sehla ti ka lo sawm duhmi si. Pakhatnak ah ka run lo, ka porh zet hai ruangah maw? Mah le mah ti cu, ziang khal si len rak thei thiam so. Music lam pawl, mino music lam pawl in tla kum nga ruk hrawng kan rak feh i kha nan theih vekin voi tampi cu hi kan sound system tete tla hi zarhkhat le zarhkhat a rak bang aw ṭheu lo. Voikhat voihnih hlasak le guitar tum rak hiti hin a kai aw ṭheu ti vek pawl tete pawl um tikah kan dung tu, kan dung thla, thla lehlam ihsin music te pawl in kan cu thlang lo sawm. Khi, hi cu ṭanglak deuh in, ṭha deuh in kan fehpi ṭul lo sawm ti ten music tete, dang tete, microphone tete, ṭulmi tete, simawk ronawk in khati khan in fehpi tikah ka lungawi zet, khi a ṭha thluh tinak cu si lo e, khi ti duhnak cu, kan dung vek si deuh lo in, ṭha deuh in maw kan ti theimi um maw ti lam i ṭanlak khawm in khati khan an feh ka hmuh tikah ka lungawi zet. Rick Warren in kan dung a timi, i a sermon pakhat i a timi, "The best for Christ, the best for God." Kan voi tampi cu a ti, America cu kan thei thluh ko i, hna kan ṭuan tikah le kehlei vorhlei kan feh tikah khin kan bang hnuah kan thil lang hmuahhmuah kanmah ṭulmi tete kan tuah thluh hnuah khin, kawhhran hrang teh ti vekin khin kan fehpi ṭheu a ti. Cunah in sawmmi cu amah cun khami sermon in sawmmi cu cumi si sawn loin ziang tete kan tuah khal a si len, kawhhran lang, kawhhran hrangah khal a si len, kehlei vorhlei kan tuahmi tete pawl khal a si len, a ṭha bikin the best. Hi kan bang hnuah kha nubu lam teh ti si sawn loin, upa lam teh ti si sawn loin, khati khan tumtahnak tumpi in fehpi thei ding kha Pathian in duhsak si tiah khan, Thuthang ṭha in simnak in in fehpi. Ka duh zetmi pakhat cu kanmah khal, CCBC kanmah khal i ti mai sehla, tusun cu hi thuruanawk caan, thuruah tlangnak caan lam in ruat mai sehla maw? I kan feh dan hi ṭhangso deuh in, malte kikar deuh in khan kan si caan kha cu thlang e, tin kei ka ruat. Pakhatte ka vun lo share duh. Siapa tla in thusimnak ah in sim. I kei tla khi kawhhran voikhat ah pakhat ah ka khawm dah i, an nganmi te le i an practice tum rori si ko ding si maw, an ngan tikah cun. Khami kha cu nan rak thei cia ṭheh ko ding. A hmai khi parking lot in rung thlen ve te khin ziangtin an ngan ti si le cu hmaisa bik ah cun Mirang an si tikah, "Talk to God." Pathian kha kan i cun ti. Hi campus sung kan thleng a si thlang tikah, anih cu campus, biakinn sungsang hi kan thleng thlang tikah cun kha Pathian hnenah thlacam in, tusun tu ni ziang ha i sim duhmi, i zirh duhmi, na Thiang Thlarau in ziangtin ha i sim duhmi ti kha dil in ti, "Talk to God" ti an saduhthahmi si. Ka uar zet. Pahnihnak ah sangka ka rung, kan lut i sangka khin a leng in kan rak ngan i, khami sangka on, kan vun on tikah cun khitawk te sign te an vun tar i, cutin, "Let God talk to you." Hi biakinn hi a thianghlim biakinn sung ti mai sehla ti, anih cun sacred place. Khi, ziang a si, Bible hlun ah tla cun puithiam pawl lawng i a sung sung tiang khi lut theimi thianghlim hmun ti khin an lak. Kawhhran pakhat tla cun nan thei ko ding. Inn hma in lut ve tein khan holy water te khan an kut an lak i thlacamnak te thawn khan an thawk. Ti duhnak cu a sung hi cu, biakinn sung hi cu holy place, sacred place, thianghlimmi hmun ti thinlung in khin an zir aw. Ka lungawi zet. Laimi kannih tampi cu kanmah ka ti duhnak si lo, Laimi kan tampi kannih cu khati khan campus dangdang kan nei lo tikah kan mawh lonak a tam. A biakinn lawng kha a va si mai maw? Biakinn sung kan lut i cuticun, "Hi, how are you?" kan ti aw celcel ta ṭul i nan dam maw? Kan ti awk tengteng ṭul. Kannih tla cuti mai sehla hi microphone pawl kan set up celcel a ṭul aw lai ti. Cuvek pawl si ko. Sikhalsehla kan thok thlang cun ti, kan thok thlang cun khami ah khan pastor pakhat in ziang tin thu kan ruah dah ti si le cu Satan khi a ngian ṭha tuk si ti. Ti duhnak cu sentirnak ah khan Eve kha ziang tin saw ti kha na thi hrimhrim lo ding, amah khan na thi hrimhrim lo ding. Second Korin ah kuat khat ah, Korin kuat khat ah tleunak vancungmi bangtukin a tleu aw thei. Ti duhnak cu Satan hi mak tuk ti aw. Cutikah cun in zir, ziang tusun ah ka lo share duhmi cu ziang si ti si le cu biakinn sung kan thlen hnu cun ti, kan thok hnu cun Satan in in hmang hram seh. Nazi 2 sung hrawng kan khawm i Pathian in kan ṭulmi dan le kan nitin kan feh dan ah in thei biktu Pathian in ziangtin in zirh ti cu kan bang aw lo cu. Kei hi maw voi tampi hitawk i music an hung kai tikah tha ka ngah zet. Ziangahtile hitawk i hung kai music sak har ngaingai ho ko, har ngaingai, thlan pawt thluh thei ding. Kei tla cu thlan pawt thluh mai. Ti duhnak cu ṭang ṭen ṭo rori in khan an hung i ti. Khami an hun lai fang kha kannih hitawk i cip, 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 cip ti Satan in hman si le cu a ol lo. Nuam lo nasa. A nuam lo zet. Pathian in mi hrekkhat cu thlacam lai fangah thil in forh ṭheu, ziang si maw in thlak ṭheu. Sermon lai fangah ziang si maw in thlak ṭheu. Pakhat le pakhat tha kan lak dan, tha in pek dan kan bang aw lo. Cutikah cun na dung, na hmai, na ke, na vawlei forh kei kha na phen pang pei. Pathian i heh law, heh law ti in tuh ciarmi kha kannih cip, cip, cip tin Satan in rak hmang pang a si ahcun kan phen pang ding, kan kehlei, vorhlei, hmailei, dunglei kha a thupi zet. Kanmah ka ti uh dan a si lo ni, khawm tampi ah kan Laimi kan khawm tikah khin khati khan kan um ṭheu i nuam lo ṭheu. Nuam lo ṭheu. Cumi kha tusun ah khan tla kan ruat caan si thlang maw tiah khan ruanawknak le ruahnak ka lo pe duh hai. Dunglam, hmailam, kan kehlei vorhlei pawl kan phen lo ding a thupi. Satan in in hmang lo ding a thupi. Cuticun cui kawhhran ah cun dung khi la anih cu cafeteria nei maw tu vekin khami sangka khan ziang tin an ti lala ti si le cu talk to each other. A mawi zet ti. Hitawk sungah khan a ṭul nawn lo i khan ah khan kha ziang ha kan bang tusun, kan dung hnaṭuan kha ziang ha kan bang, kan motor accident a si ngai ual hi na caan tampi kan nei, kannih tla cu kan van ṭha tuk, zan lam 10 tiang hi biakinn hi kan hmang thei aw ko. Hi tlun lo li ṭul lo. Tu le parking lot ah kan lentecelh kan ti thei. A nuam, kei kanmah duhduh in hmang thei, mah duhduh ti mai seh ti. Cuvek tiang in khin caan Pathian in pek ti duhnak cu ti caan kan nei khin ah, caan kan nei zet. Khami kha, khai kawhhran te kha, khati kan biak awk ding kha thupi zet tiah an ruat, an sim aw, an fial aw, an zir aw. Kannih tla khati khan kan ti thei ko. Ti, kan ti thei ko. Cumi te kha ka run lo ruah, ka lo ruah duh zet. Ti mai sehla, keimah le keimah tla maw, tusun keimah le keimah tla tampi ka sim aw mi ho ko. Khi hi lam hi cu khi ziang a si, tu zo ala kanmah upa ti mai sehla kawhhran upa, kehlei vorhlei nau thawn kan si maw, inn lam thawn harsa zet hi caan khi a buai tuk ṭheu i, cumi lakah khin keimah le keimah tla tu hi ka sim aw rero mi cu daithlang lo tein Pathian in lam in hruaimi tete pawl hi vun ruat ringring in daithlang lo tein ziang ruangah ti si le cu Luka bung 11, cang 23 ah ziang tin a ti, ti a si le. I bawm lotu hmuahhmuah cu a darhdaitu sawn an si. I bawm lotu hmuahhmuah cu a darhdaitu sawn an si. Pathian in tlak lo zetin maw? Kawhhran upa in sawm, nubu upa lo sawm, mino upa lo sawm, ENM, music auditors, transportation ei in lo sawm. Pathian bawm dingah an sawm. Hi a kawhhran CCBC, Pathian ih kawhhran bawmtu dingah an sawm cia. Ti, khami cu kan thei fiang zet ko. Kan bawm lo pang le a si ahcun a darhdaitu. A poinak cu hitawkah fiang zetin in simmi cu hi a lai nawn ah khin um a theih lo a bang ti. I bawm lo. I bawmtu maw darhdaitu? I bawmtu maw darhdaitu? A karlak ah rak um lo. Cutikah cun ka sawm a duhmi cu, ka lo sawm hai duhmi cu, meeting tete kan neih khal ding a si le,